Ya, mai malai tele ma malai ta funa. Se ia pa ia molino o ma se pola taem. Ai ale fa songa wao. Ele a fioanga suai le tapau pasina. Na sunga le maria toa. Pau pipi ma vai to lau ma tanu mafiti. O ngana ngona la ia le se ia pa ia ma aunga manu o sala. O nā whēra ia le a wā le mo tele sala whai. Ia mai lava i marai whatu wai tu tuu whi nao matia i tu au. Le marai wharitoi ia te nane le marai vai loa a wā oe palaudi. O marai whaitawina a wā lau tia. Tō i tō mua. Tō i apule. Ai au marai whaitawina o le tala lei. Ia i tafa o le ainga sa male toa. No iai mataniu whengai maleata. Wahasa si upangua mamango. La ua na tai e tausia malai ia. Lo tausi pa pele iai. Sa fotu la fai o malai o le tala lei. Ai te banga mawi whalei. La te tausia fantasi. Sa le aula le baitutu. Ia le taunu o le tala le ia malai ola mga fuanga. E le lua malai tausi o le tala le le metisi. Ia pareu mautuang yangi. Tausi e o lua wapa auma. Mafuti pa o futi ma wapa au. A wāre whai manono ma inga ni tai. E a uru ma totua ma singano. O singano ma uru ma totua. Malai ia o to ainga e tua malana tale leia Samoa. Mai launga re wha saunga wao. Muna tukolasa. A wao Samoa. E malu tau e malu tau tau. Pe lava o le whale o pō mao. Whale turu i tau. A wā o soo na ta iau. Samoa o le utu mai tofo. A le whautunga tangi a wā. Le peninsula i mole nuu. O le malai o le tangati ai. Tiare ba mau. Malai o le whautunga tangi a Samoa. Malai tia whau. Na bebete ai malo, masa ili ai malo, walo tātou pan mene. Ia awhio maia, tana maia ao. Mai lava i tama ma inga maratu tama. A inga o nofo, a inga o papa, a inga na tawhaiwha. Ia, awhio foi, tama inga o lo se e le talaruma. O tau, lo tau sa se tolu, o tau a fionga, o vea masui al fono sui to fia. Ia fio fo ile, pa ia ile malo, bari mia le whawaea marana kapeneta, ia fionga le fonga pitalai, ia masui wa malo le fono sui to fia, a fono al ban mene, o fono usu al malo, fono usu a Samoa, o le fono faitu la fono a Samoa. Ia le fio le sunga, ia po le fionga, ia le wha masiansili ma le senga o wha masino, ia li matamaitai wha masino, ma le ofisa o wha masinonga,
awa o le watasi lo tau ofisa malu. Pasanga wa le tapua inga I tampa ia le tala lei. Nea fia o tau au whakpenga, ia pa o tau sunga I whakpenga inga. Ia mise le fionga I epi kopo, po le epi kopo, po le e tau ngol to ina leo Moses. Ia ma a fionga I patele, ia ma tene saa. Ia po tau po saa le tala lei. A o soni ma le tele, o I la tō le whatu whaitaulanga, o tau whalitua, whaitalo whatu whiu. Ia, maru mai le itu le oa, pe o pa ia sau tā, whamatalanga tā, pe oa ia ile, tō whala inga le whare polo tō whinga, a wāma le toa, sa tofi lana whare polo, si mo omba I o mara tutunga taup me, a sale o tang poe, e na o atuale o tō whinga, I whale ata, I si uwhai tutoa, ona wha pēa leo mari e toa, tauro papa. Ia maliu mai alo tō whare tu la whale ri fiu, nanga oio le alo o le mari e toa. Ao, Roto whinga o le tau ma le watongi a wasa fune ma tau lau niu. E te le leo a wale ma lo. Tō whinga ia mita aile nganga. E ave le wha mua ma le vi inga I le tua. E au mea uma. Wae wha mata ai. E me e le tangata I lalo nei. Ai ale fo I ale vi inga I le tapa au sili le lang. Tātou te whai fua se ngaruenga. Fo ila ia leo mi inga le tapa au sili le tua e ona mea uma. Tātou ave le wha me. Ma le wha ane tanga I le tua au. O ia na umea le ona ma le malosi a te oe Samoa. Tātou te whatapa ai ai. Tātou te whili ai le lupe mua. Tātou te seu ma tātou anga ai. A wā o lele waifo. Ngai tua mafa whiri malai. Sali o le sa iale to sivi. A wha mai o le titi lava toa le toi inga. O la uli le male toa. O na wha pēla I lea. Se o rupea sa I lea bao, ma lea bao. A o lea ua tātiu o tātou futiafu fui fui e tasi. I lea lofa turi loa o lea tua tamau le langi. Au mai ala ia o rupe mua. Si ila ia le atu le tau taima atuei. A wā ua tātou au lia fia le nei tae au na liunga rua. Ia o leo tā le rua. E lea uli. O aso whaiso o lava o le tua. A wā e whai mele mawaenga inga i tūra tala. Ia. O le mawaenga. A wā ua mari e toa, ua mari e tau. O le a wanu o te reito e sau. Ai a whai o te to e sau. O le au sau lama I le auri uli fo lau. O te le sau ki e tau. Le mawaenga le tuitonga tale whei. Ma tama na to ai le tawai toto. Tama na tau le taua. Ia fata matunga, wa talo rua tuna mfanta. O ila ua, na tai mua I le taua. O na tutofia ila ia le, sabe si u leo ia o leo rua imani toa. O na whapea leo na tala. Le lali, oe o leo matua, o le ia te oe leo rua itu mua I leo muenga. Ia. Samoa, Mohamed. Ia, soifua manuia, ma le langi mama le nai tu, a fio mai an tātou. Patipatia le lofa ma le anga leo le tua o tātou. Maua ni aso whapopo I lo soifua ma lo nei o la vatau wa. Awe la ia le vi inga I le tua. Patalo whaatu,
Ia ilo to ona fatawa fiu ia sili manga utabat pa ia la vale wale suole tangaloa afio ile insan tu ngai malengafa la ta ia ilo tereng fiu o tu la faleli malu tawe e wa to alam sau aya sa funde mtaulo niu ya opa ia la male wan fa sa funne pa ia mau popo pa ia le popo opa ai le solo lo wainga sa funde mtaulo niu pa le polo fa ya malu talanga ato e suai le tanga lo le dio nu ya male tau fa sa le tau le ota le uluman le ala manua ya ai fa ti dia me ala vale foi a wa ba to imanu pa mai vai o manu sa belu mu fale afa mai se foi lo tato maota au tu i pale alofa na pale ai tato le alofa tu no le tua a talo fatu le nei tu la tato por kala me masani masalo ua maua i panga le tautianga na yutu malama. Leo wa failo le lupe ale falseu ole fo iwa tatou papa abeloa nya wale fa utungatangi awani tao velomua ya po ni ti ole tautianga ole o mai ona fa ufale ni sio suita wa molta to vaenga fa fai ale fato tua ile tua sa mo botas se mema na ia o uso en no fatas ina o matau mare to amare manino o telea na wa soole atuao sa wa sa mari e foi le musa le toia ina on sanga lala e fonga ona manma lola yelo toia ina on sanga lala on si lua leo nga solo ai ya po nga tolo ai mali tele nga to tele o tawalo nga ngafa ile ni sina waleo le fusinga a o le fisinga male ni sina sa mo mala fa fonga matango fiele tala me fa solo awa o lele wa manaya lava ta penganga le baeng fa fai mo ela na avel vi ingele tua ya ta penganga matango fie e lau sunga le te fono lau sunga le lauli al mali toa ya po la fionga tupua o fionga le aloli ya o la fionga fo le ngaftasi o la fionga le fui mono ya po la to fa fo o le bai malai la to fa siata le o tea po la tai bao fo se smith i lo nga patia mo lo loia a lo fita tunga sa ili malo lele ago taulo ai tawa tau ile ni sina pe yo up fai to longa wa to sa mo i lau filinga afa a le mata inga tila le tunu wa mata ngo fie la ma se unga a wa fili la me la ma tu mo tu sa ma tau velo mani no tupu mtamani wa fate atu ya moela yele se unga lele wa ma neia le tapenanga ale tato vaenga fa fai al fato tu le tu samutas ya wa matua ma neia mele wa yele tato vaenga fa fai masalo wa
na lata i le valu a tātou tamaitai. O la utau msalo lea. Faitawina oro, no mera ma i la toua. O mamoli atu ai le whatutua le to sa motasi. O lata i le valu tamaitai. Ai o li ma tupu fo ma tamali o le tunu o mamoli atu. Ia o la wia i la to tu lau le upu. O tia le tanga tia ia o tia fo e seunga. Tia ai urpanga i la to umalava o mamoli atu. Matang o fie. Le tape nganga le tato vaenga wha fai. Ia ele sili malai se upu. Ai abe ale vi inga i le tua. Ona o leo mata watu. Matua matang o fie lava. Tape nganga lauli al male toa. Ia alanga o leae maruta we. Saufa inga sa tupuam sa mali toa. Ai te fo i le tapu inga fan tolu. Wau. Ali tia ma. Mauno nofo tia o le vau maoa. Ia o tia lava o le tau tianga. I le tapu inga maua lo nganga ifo numero tolu. Wa i se wai mi fale mua. Ai se watu fiu i fale ba ai. Mata nofo le tau tianga. Ia wa o tia ai o le upanga o lea o seu i fale mua. Fa malole. Fa malo lapa. Mo modi la fa malo le vaenga fa i le toa. Moni a toa ia o le tatou tapenanga. Ia ave ai fa mua i le tua lana o lea pale nofo tau ti anga Samoa. Ia na tapu enga e ala mai. Ia i whawhenga inga. Mō rātou whatua. Te le tapua inga ai kārisia. Sa moa marau whaafonganga. O se mori mau. A o se mori mau e ola. Ne tele maleno no aio e kārisia esi sa moa. Wa ave ale rātou whaamua. I le vaenga whaufai al whatotua le tu sa moa tasi. Ia ele se luatu. A o i o lo iai le mani noa. O i foi o lo iai le mauti noa. Ia o mea e whai o lo tātou atua. E awale atua mai tātou. Wai whamele upu ia tābita. Wai e se whasanga tau mai. Pe ale au le atua mai tātou. Matanga o fie le tāpenanga. Ale baenga whatotua le tosa mo tasi. Ia na suita wā. O le matua. Mā na iei o le tata le utata i ne le whatotua i le tosa mo tasi. Wa mā na ia na suita wā. Manino malama au whala. O nisi nei o sui manu. Ia e sui ei nisi e to ono. Awa e ono whatupu. La ia mai e ono tupu se pai election whatuputupu. Ia pe a tonu. Ia uta. Tonu foitai. I wha moe o le fionga i le whongtanai. Ia po le sunga li pali tele li o ta eu maspau. Ia le aso rusu mo le fitu. Ona wha bea lea. A bela ia lerbi inga i le tua. Ona tātou o mai le fita. O lo whea ngai tele mai tātou le nei vai tau le soi fuanga. O lo whea ngai pia Samoa ma facility tele. E le tūla i mai o malamalaya. O lo o a whea ai lo tātou atunuu. I whale tonu ma whatua tamai. Ona whapela i o le leo fiu. Aua leo tātou whememe ai. Aua ni o tātou ngatete. Aua ni o tātou popoli. Ero iai lama le tua. E le tu wau no ina e le tua o tātou tangata.
Langa o Samoa le atunu e au mamala. A au mamana. Samoa le atu ona tofi. A ua uma foi ona mabai bai ona tofinga. O le atua foi. O le wha vai papa o Samoa. Mai lama iana muai o tātou tua. Wha vai a Samoa i le atua. Le ai lava se isi mea e. E oso wha ia o tātou tangata nu. Ia o le leo whatawaa leo whiu. O tau walanga. Wana paua leo le tula whale ai whiwhilo i tō whinga mane tō taro papa. A wae ali tāua malawa le whanau male i tō taro papa. Ana tasi ali tula whale na o whiu malosi. Po whiu na tau malosi. Ia peo le nganga me lea. Whaatai e fui. E tāpua inga Samoa. O lele a ua tongi. Ia le langa tila u whaapulau le tua lima u whaamalo lava whai o le whaiba. Ai o tātou mta upo le nei asu. Ia. O le a o le tali a i le telefo i o le munga mai o le tamaita i le atu stala o maina. O na a utali lo iai. O na vele malape i le whaatu funganga o upwhai e a po le fue ma le toto. A wā le fue a ma le toto o i o fiu. Ia ele se unga e se tung la fale. Nana ma vaenga ma le toa taro papa. Ale langona au tū lava i sia mawhine. Ia alo ane ia i au se tanga malu. O le nā ua tau nu watu. I le fionga ia lui Bonifacio. Ia po le pule sili. CEO o le ofisa o le Radio Samoa. Po le tio o Samoa. Radio Samoa. Ia whatasi ai ma le pulenga tu whatasi ma siona whanetua. Ia po le sunga le whawhengainga ia ane Bonifacio. O ila ua ia whaia le whilinga. Ia mi o tawa loa o loo solia. Mai ua solia. Ia ele tamaitai tu stala ia maina. Vai. Ia mai lea fio anga. Rau le ta uani a fio. Nanga e manu ai fua fio anga la tōwia. Nala ko ina o lo ta ua le softau le an mai tai lea. Nanga o le swafa lilo mai aba o le mea tō tino palauli. O le mea tō tino palauli mane no fo fia. O ene no fo fia. Palauli sa fotu sa tui malufilufi. O suli umao sa tui malufilufi. Suli o sa fotu. No umane e toru. Palauli sa fotu sa tui malufilufi. O la o tau whaatumutumunga o le suafa lilo mai aba. Ia o le ai, ua abe whaana nā, ma ame lalu le puli. Ia, a whaila o se mea o whae to lou lava le inga tawa anga mawhalatai. Ia o ni mea le taulia. La ngai le pele ina ni papa o le lilo mai aba. I whale la tai a wale inga tawa ana. Nanga ele so lia le mea e fio ai ni tui maleri whano tui talidi. O le urua i tui maleri whano ne nā. A o le ao ai o le lilo mai aba. A wale leva ia sa whale ta wama upu ia te oe palauri. O le mea le nā e pule ai le whale ao ma sa le tau lua. Ma le tū o palauri e fiu ma le whale polu e wha. O le mea nā e pule ai le whale ao ma sa le tau lua. Ia ma fiu ma le whale polu e wha. E le e ala i le awala. Papa o le lilo mai aba.
Sa lava. Ona se awala. I whanua. I vairiri. I le mea fio ai le lilu mai awa i vairiri. Ai whasiri au tasi awalanga lai tapua ila bea maleli o le tu. Nea fwe tapua isau i malai. Tiu malu, matua, ma upu whaia te oi. Sa lilu mai awa i sa tui maluflufi. Mele o te whaasiri sina atu ai ma le pa ia ma le mamalo o Samoa. Tau tala o fiu o le malo vai loa. Nala sa tau tala na o fiu. A meo ta mai mosi whapea. E leo se tangata tau lia i swafa lilo mai ama. Nea o whai atu. Nanga wa o fiu. O te le bibi ina i le tuli e bibi i ona vai. Ai o te fia whaasa o ina vai liu ina i. Nei ave se ina e nisi. Nei swafa lilo mai ama le ilunga le tamaitai tau tala i titi lea. Ai le ea. Pele e ina ni papa lilo mai ama i se awala. E whanua e fio ai le lilo mai ama. I vai riri vai loa. O upu ia male manino. Ve aia o whai masui. O le matou tau penga afa. Matou tau penga launga. Le lana tai. Sār tau luam whale au. Ma leva ia sa whale tau a. Ma upu ia te oe palauli. Nea fo e hele i tua palauli. E wā fiu ma le whale polo e whā. Ona wha pēra ia le rupu. E te tautana i titi a oe maina. E pipini a lau tāwale le taitai a o lau tāwale se penisini. Poni penisini se fia. Ia ona wha amutala i le mata upu lea. Langa o mata upu wha aloto i whale alo mātou i tu malo. Langa i manu al tawa e ona furu. E reo ni mata upu fo i e fola i malai. E na ona o wha papanu atu. Ina ia manino la mata wha ilangi ia. I le no nofo ai. O le nofo fia o sa lelo mai aba. E a lilo mai aba lor tangata. E o lilo mai aba e taa i le awala. E se lilo mai aba wha vai a le tu malo le nei. Nanga le tu malo nei o le ao o lilo mai aba. O le wha tu monga o le mātou tu malo. E me wha me melo iai. Sa whale tawa, sa le tau luam whale au. Ma upu ia te o leva sa whale tawa. Ma a wala o le tiu matala o ale manu o vai loa ia fiu. Ma whale polo e wha. O le maninonga le na. Ai o le a ua whena i le tatou mta upu. Ia e tele a e manu lava. E nau lava le ia. Ia e manu le penga. Na wha muta i le mta upule ia maina. Alua oi maina. Pauala u wha manatu Samoa. O loo talau mai lawa maina si vaenga le si iau wha sao atu. Ne vaenga le a vai mai wa. O tau le angalo ulu le solo lo tolua. Ia maina. E le aia sesio le tu malone i palauri. E le malama ia fiu. Mai lama i whaala, mai tō muli, mai loa, papa, puleia, sili ngā uta vai, ngā tai vai, tāanga, si utu sala i lua, ngā ngai malai, whalunga ma fua i lalo. Mamala maumane i tu malole ia fiu le tantala, aisea. Nango lewa na tau tua fiu e vea mwhaia ongo le i tu malo. Whātau sanga o whaia onga fiu le i tu malo po le Palauli College. Po wheala te whiala lanu e ima watu e niau tala fake. Na ima se tantonu lenge na ele se me whapena na tupu. A olo ta lau lea wha mai wawe ese ma utalo sanga. Ioi, wa umana utalo sanga ina. Langa o lae mata o matua.
ile pepelo na wa fa mtalanga le fai wa mai wa fa le tonu le mafu fa ofi ona wa sola le to lu ofi ai o tele mala ta watu le tala tala kitile le fi fa fonga yele tunu ai na o ta upe langa o tu la fali langa o le na wa tau o tu la fali o tau tala orita sau mari upu tau tala ele mpenga nga ngaule le rolo foi vole orita a meaningful it makes sense out tau tala lango le tofi lea o le foi lau lala oro atu nai me la iti ia ya te oe lea maina bai o le mele wa fai mai wa tau lea ngale ma fau fiu wa sola le tolua molo si le fia mainga le la fa popo tu ya te oi o le mele fa me o sola le tolo fiu o fitu fa poi ponga fiu te nei loa se tanga te sa mo po o fia ni na fa poi ponga a o le tua se sila mai le langi o fitu fa tama fiu ai to aiva fa na o fiu e tofu alta mai titi ia malana tama. Amine, e tofu ale ne fafine ia malana tama. Yoi. A olo mahin lea ua sola le to o ruo fiu. Ngo lea ngalo le to o le ulo fiu. O fiu e le tau faa tenea. O le matua tel lea o tenea fiu. O le wano faa fiu temi nei mano fono fua ilava. Ele tawa moa tawa moa ina pe mo o fiu nisi te mai tai malapa la falta mo to ipa a o fitu au to rua o tele ianga le anga la yo to rua ai a fa ya to al tala fiu le fine le sta e no fa tu le fine ia le wala la nei lo fa o lima le fine ona tu puai le fa pui o fiu ai le ia le fisio la pepe na ma e lo tausi o fiu e nei tausa idea fiu se tengi ya pe yo le fa si langa le nya to e mina langa ngai ke fou la va pa o le palau na saua fa to alia li nei ala tu stala nei le lua fe ma le lua kasi Ngele foko a whaka usanga o rau kuskala. Aolo walu le ta lai lau ki piloma. Soli. Kau kawane se pale sa ukala i mai nganga o ngale anyways. E kau kala i mai kukusang nyau ki piloma male lua degree le nungo fo ma fiu. E faya si bala o lau ki piloma nga. E le pepe pa ol palau nga ala koe le anyways. Ulau le whaafonga ang Samoa. Ia, ona whaapenala ia le whaamuta lole minta upu lea, tato mei mai minta upu ia. Ole tama leo whaole sāka ko pau. Ma le tene titi leo ma River Piffin Annandale. Ia ma si o atani i leo le ma mea rapati mua lia. Talo fai. Ele tangata lea sasu iao le malo Samoa. Le toi ino leo le ma mea pati mo lia. Avela ufa ma mafai. Ele toi inga leo le ma mea pati mo lia. O se tasi lea o se ahuros malosi o le fale o loa le ofisa fato anga Samoa. Peitai. O le olo tele o lona fale o loa le talapai. E fōlinga mai. O tupe ia palapala. O tupe ele lea ia. E whaamomo e eila na pisinisi. A wā o te ru ia. Pe ai aise isi e maua atu waile tātou bilion nei. O na avatula ia lei. I le fionga ia, por sunga ia le mamea, wa le mamea ma le magua, tu lau upu.
fai I swafa. E lea faina swafa. Ave ese swafa e taua swafa onu. Mafiong. Ngala inga sa tuala e fa me melo ia I Samoa. Awara tama se lua ia. Na si iale la fale si itua. Ai o oelo pasti mo lia. Ne sa su iau. Te lea lo o langa ngaoi. E matua e ngaoi. O walo e ngaoi. O lo a vele ma shareholders. Ale fale o loa le ofisa whatoanga. A o le maua I pepa mwhamtalanga ma whamau maunga mausali. Moni ma le whamaoni. O le whailo fale o loa. Mea mo lebana loa e lo fale o loa. Peitai. Lono winga. Visiri ngia la. Sau whamtalanga ma sau whaamala maramanga. Po fea ma yei tupe o lailo fale o loa. Pelo tupe na Samoa ma tupe la tunu. A wao e o lesi shareholder. A le fale o loa. O le ofisa whato anga. O le meto tino Samoa. A o la waenga la ia la to me ia kakopau. O le li leo whao le sa kakopau. Samoa malau whaafonga, o le auto e whaamanatu atu mena tupul to ina lea. Po le ri e ngaoi le. O le koe inga leo whao sa kakopau. Po o akopa. O le la vea fo I kupe palpala. E I pisingisi ngā wa umaonga o kango whailo aku ma postaku. Ngaya a fia ai. O sa whamao nginga mangingo mamamalamanga. Ia oi Samoa. O kangaka ia. E reo kangaka ni lei. O kangaka ngā oi. A o lea ngua. Ma tau lea la. O lea la o mai e koe kau vā mai le. Nei kumalo vai monga wha. So mo le information na inga ia ki lia le nei le whaafonga anga. A I la tau. O loi vai monga wha. Ia le na. Na wa umana posta kuilunga. Ia ata o whaol sāka ko pau. Po ako pau. Ma wha mao ninga. O ia fo I le sitangata o le a fia I te ngā tupe palpala. E mo I o la tau pisinisi. Wa nisi o nei pisinisi. E le ngata o pisinisi ele malo. A o pisinisi e umia la mai lato. Peitai. O lawa a fia I lalo tupe palpala. Pe fai mai ala o la tau e o nganga pisinisi. Pe ifo e la o le mai tai lea o ma reva le sa. Ma reva pifin enendeo. Le sa avea malo ye sili atuila e pasa I lele malie le ngoi. Peitai. O le manu manunga le taufi. Ona o ila tau e solitu la fono le whainga o le mea lea. Tupe palpala, tupe ele lea, tupe ngaoi. O le ale saunoanga. Ale a fionga I le tamainga. Le a fionga I atui atua. Tupua tamasese efi. Le ale mafuanga o ne tupe. E fata fata lima mafuanga. O tupe ele elea, tupe ngaoi, tupe ole aisa, tupe ole fasiot tangata. E ambe loa ia tupe nei po pisinisi nei a tangata nei ma mea whaare malo, ma mea to tino malo. E ambe loa I lalo le ingoa lea. Paradise Papers. Off Leaks. Pandora's Papers. Panama Papers. E a fia I lo matu wai ingoa pisinisi ma mea to tino malo I lalo mea nei. Ona mauti noa la ia lea. O e o lo a fia. O tangata ngā oi. E le alo whamtala ngā fiu. Ale alo ea.
E te tauna la langa mai runga. Mai ave ale vi inga ele atua. Wau mai ele atua, ma whao ngā mai tai ma vale po lo, nei tangata whatawa. E luai atua ile alofa le atua. Ina ia manino ma wha malama, me nei. Ia tatou whauta la ile tatou Samolen. Ole me tā upu le Samolen. E peo na o whamata ali ma o la unga mua iai. I lau ma tā upu le nei. Ua uma ona shareholders ma director ai. Ne toia ino sa ilele ma liele ngoi. Ai whai maile musumusunga nisi. Pe a moni pa wha maoni au wha maunga ni fiu. O nā lea. O le moni mau to toa ma le manino ma le tautana sa o fiu. E moni ma wha maoni wha maunga nei. Langa o wha maunga na sa ili sa o maia. Mai lalo company. E ta o company ele lea. Tupe palapala. Tupe ngaoi. Tupe le fasio tangata. Tupe a tangata wha mea. Ai mai se latou. Ele mana na o tongia na latou la fonga tu tonu le tunu. Ai mai se lava la le mafua anga le na. O mafua aio na ave pisinisia. Ale au mau mea Samoa. Ma ave tonu company nei o company e teu whaanga ngayela to tupe parapala. A wai ala na ave ina. Ina ia awane to ngia nia nato tax. O nia nato la fonga. O le ala na tangtangia ia lama le pumate matala no atu fiu. O le vaenga umale nei no tola launga nei. Fola ile sa po faola le sa po faole sa. Kako pau po akopa. Fa kasi male. Mamata reva po ma reva pifen Annandale. Ia male ma mea lo pati mualia. Ia lena senta tuanga popo nafi. Fa mau ningo i la toni. Tasi nei key makers. Key stars. Ai mese ala vala le lo ia lea. Ni tamai tai leo. O ma reva pifens. Ia tala muni aile tauona toi. Toi ambea lea tangata maloia, au te ofo. Ai atu lai mai le tātou whainga pārota, ai manu malo mai le whakatua, le tua sa mautasi. Le sunga i la aulia le mane tua. E kiria uma to inga loia. To inga loia lea, to inga ko inga kangaka ngā hoi whapene. Kiria koe male ni le sa suipa, le sa su yao. Ai mese lama la lo ia leo mareva. Ne sa matua fi nau malosi. Sao na matua tu malosi. Ina ua fisu ya ilfa nga malo. O ia lava e koa kasi leanga makua kuku fakasi. Ia mar komisinga le leo le misio. E fai me valea ia walawalangi i sao mai se kasi. O ia foi lea. Leanga ku ma losi. Wa o ia le lo ye sili kaimi o le whenga malo kuaia le HRPP. O ia le leanga kasuia umala uam kuila epa. O whakongunga umalaba kuila epa. I le kele o whaamasingonga. Nea wa kuas whaamasingonga e whai mwhakaika inga. O le whaamasingonga le sunga i lauli el mane toa. O le mai taile ma reva Peace Annandale. O ia le sa kumarosi. Inga ia whaamaungia makiurti. Le sunga i lauli el mane toa. Whaamasingonga mawa e anga e koru se lau mong kupu mori anga whaasanga i lauli el mane toa. Nga umal whaamasingonga le Supreme Court. Ko e ave i lunga le kora whapio. O ngā lea.
Unga kama whaia la ia lea ia koe api. Wa o ia nga api ria le kele o whaamsingo nga whaia inga ile i tu apipi. O le whaamsingo sili. O le lo ia sili lea. O le lo ia sili lea kokasi. I lalo o whaakongunga a kui malepe po kui la epa sa ilele malile ngaoi. Kulau lawa le swafa langa o le swafa lea kui la epa o le swafa e. Ko kingo e ma kou ia pai mangongo. Kasi ngai suli anga whak. Ai o ma rewa pifen enendeo. O ia lea. Ngaonga whaia ngai mea uma. Ma apiri le kelo whaamsingo nga whaia i ngai le tu apipi. A o a consequences nga kula i mei. Kele o consequences. Nga makua kele a kupena kumu. E maofa mamawa e kai fia milionga. Sa ko kongi ai lo ia ma whaamasingo e aku i fafo. Whaamasingo pālangi, lo ia pālangi. O lo ia ma whaamasingo pālangi ni, e whaias kaunga. O le makua kaunga ka o lo ia ma whaamasingo pālangi ni. A le almengu, nga makua alu, ma le a koa ma le se laupa senge iai o kuila epa. I lalo langa ka inga, malanga whakongunga ia ma rewa. Au ke poli. E ko kongi umma le malo. So o kupea la haina ang kongi. Kupea oe ma usamoa. Ansik whauka la ia mionga ma rewa le umaua. O i le si mea wha maungi ai. O le lo ia sili lea. E ngoi. Langa le pilonga ngoi la lo kupe ngoi. Kupe parpala. Wha maungi nga lea. Whaamaunginga lea o le mai kai leo marewa. O le si mea piko silinga leanga nga whaire ka mai kai lea lo i sili lea. O le kusinga o le kura fongo lea leua. Whaafekai i lea kua, whaafekai. I lea ngabakau lea wa koe kau ngu lava lea ngabakau. Samo mo'o iai le vaenga whaafai an whaakua kua lea kua samo ukasine fast. Fast party. Lele wa ave kua. Lele wa ave kua. E ui anga koe apiri le saingi al fonga whakalai le koe apiri nge. E le aima sen me poli ai. Ai o le winga o la whamkalanga. O le pinge lea. Kula fongo i anga kusi el mai kai lea. Ma river pifen enendeo. Ai ka kowa ai ngei la. I le kele o le lave mare ngā o sao le kula fongo mare pio ngā whai. Ola ofisiri Samoa. E ali mai ngā se poko ma se aka mai o se lo ia ai pio ngā whai lang kula fongo. Wa o ia le ngā whakumukumu nyai le whainga le kula fongo lea. O ia le ngā whaukua malosi nei TRPP. Nyaga ko me mai la ile vaenga le anga kuri ai le safi nga wai nga ia mawasa nga kupi ile la teis male kama kai fo la le nga omi le safi nga wai ale nga fe inga mai nga omi longo binga le sa ka kalo nga ia mawangi siang se lau mangafi fe abi kasila nga me kol kupi nga oi sama nga o inga ia māloa i le keislenga. Inga o wha ke a fia me ngā o. Mai longa kulanga whaaroia. Le ki o a ka upe upe ngai ka mai ka i o māwe vai lalo le i o kui leipa. Sa i lele mali le ngoi. Le ki o a. Ma koi ka upe lua al mai ka i le. I meo ku kamama meo mangyoka. Al kama ale li leo sa i lele mali le ngoi. Nga maua ma rewa fusi maua la ia leo meo o ku kamamang yok. I ngau peupe ia leo la umanga ia mawhangwhanga wai. Whai esi mawhangwhanga o meo o ku kamamang yok ale li leo sa ilile maria le ngoi. Le sa upe i ma rewa. Wangi la lau ka upe. Ale wa maua FPA Samoa. Ia. Ongi singa le awanga ka upe lalo o ku kamamang yoka asa ilele manele ngoi. Ai ele kere ska ku fasoa.
e pupu waka ko fasoa ongo olo yayang I ko ko ngo au fiu ke lo kai ar ka ko fasoa masangi lava o ka senta ko ka ko fa maumanga ai o se kala muri ka ko fasoa fa pea ka ko ka puai o lea ua mangingo yu ku malama mangingo yu ngalu ai o le a wha o koa mai e le kako laim le la soa e le sunga e a le a taua manfui ia a mesfo le ko whaal ba I malai ko whae kasinga kofie kupu o fonki ko whae a siaka pio kone malu ia le kele o kako isus au ianga o kako wha maubonga ia o karangoai ia mangisi o vaenga a le kele le wharau kelenga ia mai umala ma le tanto tau te iae fa fitai ai foi malo ia ma abele kredi le fionga ngafkasi anai a fui maono anai ia mesele au nganga mata ngo fia wala wiloa ya Samoa ia mesele to fa o lo fa foea to fa tasi ya Samoa to fa ba malai ya asia tapio baliko pa tele la mai le to mani yo le uso ya te on toto marivi male anu ma to te ngal do fa tasi al tele o tato mtau na yele tanto nunga e yele lava se taimi tanto te vai diri ye longa fai lava se opisi o lo fai le tato lai a le wa a matano o maua ya fai no mera o le tele o tangata ia sanga o ia a mese lava le wa mata mai le samole o le wa mata mai le samole a mese le tangata lea o au mua ming leng wai au mua ming leng wai o le tangata leo au mua le ming leng wai tasi le lo ia sa iai mua le chal pipi ai mo si da fia sa mua o le tangata lea ingo ia au mua ming leng wai o ia lea lena na nofo ma introduce fa matala ia tuila epasa I lele mani le ngoi male chal pipi ia le whainga le mele o le te torin loa. Man tua mai sa moa o le tulafono o le te torin loa. Nea na sui ailo tātou whaavai. Ma manu aile whaavai o sa moa I lona vaenga se lau male lua. O le ale vaenga se lau male lua. O le vaenga se lau male lua le tulafono whaavai o le malotu te tasi o sa moa. E whaasai. Ona fata wina pe aya ina le aya tau sa mo yona ele e tau o customary land tu la fono e tasi o lua ai pe tai e ele tu la fono le LTRA lua afe male valu le ana sui ai le na pasia le tu la fono le na o fanua masua ona aisea, o le tangata leo au mua ming leng wai. O ia lea leana na nofo ma introduce. A nga ia sa ilele mani le ngoi ma le baenga le tol pipi. Ia le whainga le tulafono lea lena I uana pasia. Tere foi ia upu matala sa tupo I nawa I tau. Sa tula ia I fo ia se tasio tamane I o le matou ainga mai siri. Sa whaatum sili official for nua nawa temi. Land Survey and Titles. Land and Survey Department naso. Ia le talainga ia fiu mata ese. Ia au te misia se tasile o mato anko. Wa se anko ia tea. Ia to whae a fiu mata ese mai sili. Sa tu malosi fo ia te e mene ma whaama malama a afianga. Ia pei fo ia le mele wo tula ia o nei temi. Ia o se matala langa fo ina la langa mai le tofa ia fiu mata ese pol talenga ele tula faleli. Ia pol malu o bailo. Ia tofa ia fiu mata ese. O se mitanga fo le ainga sa fiu a mese sa fo le mataulo niu. Se tasi fo isa tu mitangi olo. A o lea wa ufa wa ua nanga au ngani malana tam whainga sa whai.
Lea fo ina whaala wiloa ai lea afianga o kako ele. Samoa mala whaafonga. O le matua te leo tātou ele e wa afia. E sea, ona fo i o lea e director ko e big shareholder ta ma loa leo sa i lele mani ele ngoi i le Samoa land. Ai o lo nau ma se taimi fia whaabanoa ina ia tenene o taimi whaabanoa. Se ia umatua ia usa ilia. Po ani a fianga o lea nea wha ingongi tupe na maua. A o lae ave wha tupe ele lea ma tupe palpalai company. O lewa mautu, o lewa maua, nawa batu wha mauninga, o lewa maua. O lewa maua. Peitai. Se ito e sa ili mai lava, pe maua nisi me wha popo. A o leani au wha ingo ni whanua. Leani au wha ingo tātou ele wā fia. I lalo te unga tupe parpala. Pe o le ala lea o le tele o le taimi si wha alo fiu. Ai longo atu ina i woma pa anga fo i o le ngafa o Samoa. O lo o hold up le tātou ngaluenga. Se ia pa ia le vai aso fau. A whai olo e nau e maini au ngaluenga. Ia, whaamaria ua taule o fiu e malosi i de. O taule o le malosi o fiu le tūlanga na. O na o le ngau lava fiu ina ia ngalue. Alanga o le wala laka mai le kele o whawhika auri. Wala lata mai fwoi ngā pālota. E tau ona ma nino, ma whaama noa le taimi o fiu. Ia wānga lue mo le tātou vāenga whaukwhai. O tere o ngā lue mo le vāenga whaukwhai. Tere o ngā lue ere o au se tangata o wa ai po o lalo le vāenga whaukwhai. Ele o pūlea mai fo ia o le vāenga whaukwhai. Ai o lau lea ma tātā ma lau lea ngaruenga. Lau lea tāleni. O lau whai sao whanga. O lau sao tāua lea. Mō le vāenga whaukwhai. E rau iei ni whatonunga au meia moa. Pe o tulanga na ina ia manino mai riuna. Nei te iwa o hui ni swapea. Zoni. Tamala o tamala. Whatonu mai o a. Nei. Nei si sio whatonu a. Lo lea sao. Male mata manino leo fiu. Ina ia maua sona sao. A wale la be ina o tau. Le tunu peli. Le la be ina o tātou atunu. Pe o le tana no atu lai wha manino nai vai liu ia Samoa. A onisi o tātou tā upu. Salo ia e toi updated fwoi tātou Samoa tai au. Inisi o sairi ringa ma nanga o le aita mwhaia ina ia manino mai nisi o au whala ia po nisi fwoi baenga. Ina ia maua le no kusire fia. Samoa taua tele ia toe ia le manatu lea. Aua ne iwa ai whaatau waa seisi ato e Samoa. Aua ne iwa ai mau lalo le tangata mau mea, tangata ata maima le tangata poto. Whapea o ia wa poto, o ia wa pāre mia, o ia wa taitai. O ia e lo ia. O ia e whaamasino, o ia e maua ne o amana tamai. Aua ne iwa ai whaatau waa ai au e. O la wangani ya lea mala au ngani. Turou. O la au ngani ya lea to e Samoa. Ai se a. Langa foi o oe ona le tunu. Langa foi o utua ana mali diu imene. Langa foi e lawa ya tau. E lawa ya tau whaatu la fono. E le malu si anga whaatu la fono ya te e Samoa. Tu sa pele ato toalo malosi. Tu sa pele o estangata e maululunga ni au whailonga. Tu sa pele o estangata e whainga ruenga le lei pe mawani au tāwale pe tele ni au tamawainga lea. Samoa o lau whamanatu mara au ngani le nā. E te entitle o oe o le Samoa e iai la waya tau mau malo si anga whaatu la fono. E te tala no ai, ma e si la fia ai.
mea lilo na faa lilo. E le ita alpipi ma le tangata leanga ne ngaoi o sa ilele maria le ngaoi. Ni ti yo le mafu anga le ingor kanga ele maria ile ngaoi. E peo se tana no atu lea pe tai o te faa maruru foi ia afianga o lo manatu masa u tu alano lani tala wabatu e fiu. Manua lia ai lo fina ngalo. Fa to se atu fiu. Aole manunga ma le nau. Ina ia au na mo oelo watu no pele sa mo. Pele lava ia te au ia. Ia oele atu no. O wane i whaatau mo o ia lo o. O oele sa mo moni. O wane i whaatau mo o ia la ua ia tau ma la ua ia. Whaatu la funu. Pe ole ala lea o tere au na ma o fia tama po o lo fia la wiloa. Olo fia mawalunga ni tūlanga whapena peitai. Tūlanga na. Ai. A soswa i lava malu. Puenga i lau fina ngalo sa moa. Statom ta opu whale lava lea. Ia wafu ene nei aso. Turi loa ina ele tua lau tapua inga sa moa. Ia whamanuia lava lea tua. Whaiva matiute. Tātou turi mta ia le tauta iae. Ia wafu i whamani nonga o nisi o mta opu lau tele. A tonu rea o maua mai nisi mta opu. Ia mwhaifu ona u whalau tele atu i lau pito la au. E tai. La tō au auna nei. Thiu malosi. Ia mai sili. Ngā taibai ngā au tāwai. Satu paitea papa. Opu leia. Tāanga. Ia whaia ai. Whalea rupu. Ia o iwa masala wala. No fuali isa tapuala. Ia ma o le whalea ana. Ia na ma tua masanga i vai moso. Ia le ngata lea ia o le tua. I sa musu ma maile. Whale whaa. Ia ma masalani whalea liri. Ia man tele o nu. Amanu ia tele la wale tua i lau tāpua inga. So i fua. Ia manuia.